لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Gunaan ta in uras niya, pag'alta na Magrib daw Isya. Amu in mana alas 7:30, naluto na saliyu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya, sa in mu'min, na di' masumu sa ilmu' sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tabi sa in mu'min. Kinamitu na ya, pero topic ku sa kanu sa pero ni uras. Na kinaddaru sin Allah subhanahu wa ta'ala, بعد بسم الله الرحمن الرحيم، فويل للمصلين. Langun tanu na pakalangag sa niya surah. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Karna' tu na ya mangguwa sa kapajambahayang tanu na sa wapa ka naraka tanu. Niya ba makagiruk. Kamismu Allah midtalu, فويل للمصلين. Ya bitawa wail, bukan sa naraka. Luku bati ku karna' pandalpan in manga tau pajambahayang. لا حول ولا قوة إلا بالله. Mismu Allah midtalu, فويل للمصلين. Ibatagku tiku karna' sa bukan sa naraka, sa manga tau pajambahayang. Yan niya ba, pero explain tanu sa pero niya uras. Panumbay sambahayang niya, ipasin in sambahayang, makapananggit siya ka sa naraka, di' kinu sa surga. Kailangan na makagilk. Makagilk ini ayat sa kanu langun-langun tau Muslim pajambahayang. Yan in maana, ayapan di' pa kanaraka di' pajambahayang, pero pajambahayang makanaraka. Tapi surga tu. فويل للمصلين. Lima ka klasi ini pamining sin manga ulama sa niya ba pajambahayang. Ika number one, na tau pajambahayang, ada makasugat kinapagibrasin, naraka. Pajama ka naraka sa tau pajambahayang, di' pa kasugat kapagibras. Way kimugdan in pag-ayil. Tumtuma niyu tuud da. Simud ka pa masjid, limurup ka sa masjid, ni kinapasal nga magibras, Allahu Akbar, da makasugat kinapagibras, in kasambahayang ka nothing. Da kata kali. Mana ka pun da jambahayang. Ya. Tamu kailangan na ba na muna pagdilikan sa kapajambahayang na abdas. Kailangan na makunud sa aturan na kapagibras. Ika number two, sipat ta tau makasigil sa kanila sambahayang sa naraka. Ika number two, na su tau, late sa waktu ikajambahayangin. يؤخرون أوقاتها. Nakakinajabang, tigin amebu. Di' ba ka namun da, di' ka na busy, namun pakakayan, pag ina sa kapi pijigo, pa tigin amebu. Taman sa alas 2:30 rin, narapun makajambahayang, nantu pa na jambahayang mamakayas. Nami ba pakutri kinajambahayangin, mangkasar, nen, wail, tig Allah subhanahu, naraka ka. فويل للمصلين. Tau tiyabanin, ikalita waktu sa rabu manga uzur, rabu manga sabab, iliting kanu waktu. Ya, kapukin da mun. Way pajambahayang, ugar daran waktu. Na tig Allah, naraka. Ya. Ika number three. Sipat pajambahayang, makanaraka su pajambahayang. Nami ka su kapajambahayang ka da tuma'nina. Da tuma'nina. Yan in maana na di' pa kaunu sa piil u kapajambahayang. Insya Allah, i-explain ku sa kanu panun in kapajambahayang, piil, apa kasugat. Duri pa kasugat. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikapat, asu tau pajambahayang na makanaraka, na mika pajambahayang ka di' kina kondisyon. Niya ada man nami sambahayang na pakadisturbu. Na anda man nami bang na pakadisturbu. Pajambahayang pun. Okay na man na da kapunta sa sarili, di' pakadisturbu sambahayang. Sambahayang ka na, mananggi' ka sa naraka'. Kagina ya sambahayang, makapananggi', makasikitan niya surga', na kondisyon ta raha. Yani mana alhamdulillah, karna' aku mapay umul ku sa waktu ini kapajambahayang. Masuk ka na kondisyon ini kajambahayang ini. Kaya, dikena mana pajambahayang, nakadisturbu sa kaniya sambahayang. Niyara mu na tigini sambahayang, baka nadisturbu na minggal bakang ku. Kaya, ini sin mijambahayang, bun. Na, baka, tumawa tau na, so, sambahayang ini na, isigila sambahayang ini naraka'. Dagat-dagat na kinajambahayang ini. Kaya, barakali manga dalil ta, no, tig Rasul, "أرحنا يا بلال، أرحنا بها." Bilal, bang ka kandu' kumundisyon aku. Duun aku makarelax. No, mika-, kina-relax. Labi-labi di subu. Natapari ka bentukan ka sa aircon. Kapalanggukan ka. O kaya, sinimya ka mu sa masjid, o kaya, niya ka mayar siya. Siya ini butarukar na subu na siya, pakadisturbu sa, we, bijambayang, bun. Tuba sambahayang sa subu, isigil ka niya naraka'. Kaya na dalu su raha, dalu su kondisyon. Ya. Ika number 5. Su sambahayang na makasigil siya ka sa naraka', na sambahayang, adi kilan ka priority. Kailangan sa sambahayang, priority nangka. Ha? Adu man na tau, dabul sila kadini waktu. Adu man na tau, tigin manga kandi waktu. Asu ku na, priority ini waktu. Adu man manga tau. Umika makadtaga peranan ka, uri nangka sa karin dalwa na, di mangunguna. Di niyu na may sambahayang tau pan, di. Madi, kina in priority sambahayang. Ya pitaw priority ka sambahayang, na piyang ini galbakan ka, kabisin ka, kami, ngingan na galbakan ka. Tinga manga kandi waktu. Na mangi ka sa ukit, paruni ka turin kon priority ka sambahayang intu. Tapi sambahayang antu ang makapalub sa ka sa surga'. Kaya, na kagina kami ito, kagina pwede oras tanu, na ipili ku sa kanu i position, kapajambahayang, kinadalung Rasul, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Jambahayang kanu tig Rasul, sa yanu piil, na mana piil kinajambahayang ku. Na mara ka sa kita nu pajambahayang, su piil na wrong. Di' pa kasukat. Kaya, na maya style ini. Ini, ikuan aku sa kanu, explain ku sa kanu sa mapiya. Ya. Nakapag-ibras ka rin sa mapiya. Mapiya rin kuwanan ka, kinaposisyon ka, na piya su kabatindag ka, na nakapag-ingatan ka rin antu mistake. So, ay nang ka, su kabatur, ay nang ka, na kailangan nakatawan ka matar. Kabarakla pajambahayang nga pagkamaya. Kanu mapiya tig ini lugar, mawa, lugar. Da makasukat. Allahu Akbar. Aru mu naman na pajambahayang na yan tindig at pagkamaya. Da mu na makasukat. Allahu Akbar. Ha? Yan nakasukat ka kabatindig ka pajambahayang, nanday kasali kalawasan ka, mitum be ka pambakara ay nang ka. Kasali kalawasan ka niya na magunuta sa kabakara ay nang ka. Ha? Di' ka naman ang pagkasaligan kakuhan ko ka, bitsubla mu nam. Ha? Hindi ka pagkakaya nang ka, na mablangko suligir ka. Ya ustu na, hindi kasali ka, niya lawasan niya, na mitum be kasali ka katindig ka sa niya. Kaya, na mistake sa kapajambahayang, i-position na ay na namaya. Maraka may ito na pajambahayang amang ba, tingin Allahu Akbar. Mitapi di ay. Da makasukat. Aru mu naman na masalig yan, iyukat, masalig lugarin. Tingin, Allahu Akbar. Da mu na makasukat. Ya. Ila no, pati ka na. So, kapatindug mu na ayan niya, kapatindug ayan niya, mape-balansin, na mumbala sabab, ari talimanukaran di sambahayang ka. Kagina da makasukat, pilu Rasul, tig Rasul, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Kaya, na kagina kami ito. Na, pwede man sa kapajambahayang, aku rek, nanday, katakbir ka, katakbir ka, na, aru mu naman, ya kapagtakbir eksakto. Nanday kinapasan ka niyat, sa jambahayang ka sa Maghrib, ha, nating ka, Allahu Akbar. Ya eksakto, na di' kapasal Akbar, na kabtaju, lima. Aru man na pajambahayang, Allahu Akbar. Wala makasukat. Allahu Akbar. Ha, aru man na tingin, Allahu Akbar. Ha, pinakugat itu Akbar. Aru man na makasukat. Ha, ya nakasukat, Allahu Akbar. Ini man na di' kita, di' kinapasal Akbar, na kabtaju. Lima. Kaya, Di' na una. Unu man tingin? Allahu Akbar. Turu lima na unaran. Allahu Akbar. Kasalu kama ra'aytumuni usalli. Na, siya man sa kambutara lima niya. Na, yaun pinamakin agama Islam makambutara lima sa kapagsambayang na through ka position. Through timan, ikabutara na lima. Ikaisa na fi sadr. Ikaduwa na siya sa pusar. Ikatlu na sa baba na pusar. Kapakit tani na sa kitab. Yarong, Allahu Akbar. Na makasugat naman ito, Allahu Akbar. Dari mana makasugat ito? Through timan in position, sabi na muna, through timan in position, nakabutad lima siya sa lalab. Number 1 siya sa lalab. Ika number 2 siya sa puna, pusar. Ika number 3 na siya sa baba na, pusar. Niya bi position ni Rasulullah sallallahu alayhi, nawarid langun sa kitab. Siya man sa kambutad sa lima, na through timan pun style ang kapakay. Ha agama Islam, ika number 1 kabutad sa lima, na iyunan kasu biwang, iyuntulun kasu kawanan. Wani na na. Ika number 2 kapakay, iyunan kasu biwang, iyuntulun kasu kawanan sa ikapat ang kasani. Kaya, arin dalil in tarinan. Ika number 3, ikamayan kasu lima nangka. Kaya mu naman ang ipagkabayan, da mu na makasugat. Allahu Akbar. Balinganan ku, ha. Posisyon na. Ipaguna su biwang, ipaguntul su kawanan. Mamba, ha? Ika number 2. Ipagunanun ka su biwang, ipatunun ka sa kuwa, ipagkapateng ka sani. Okay. Ha, arin tanan dalil ini na, na. Ikatlu position, ikamayan ka su lima nangka sani, mamba. Okay, ha? Langun na nang mu'min nangka position sa kabutad sa lima, sah. Ha, yari ka na sah na mikubayaran na, na. Allahu Akbar. Da mu na mintu makasugat, ha. Ha? Na kailangan sa position na mata sa kapagsambayang, makasugat, na di, steady. Steady saan? Di mu nagkapakay. Ini dikit ini, di kuwali siya sa labi. Di mu nagkapakay ito man, ha? Ha? Kailangan na sa steady, mamba, mamba. Di mu nagkapakay straight. Di kapakay sa agama Islam, ha? صلوا كما رأيتموني أصلي. Allahu Akbar. Kaya, na, siya sa kabubulu sa lima sa kabud takbir, kana lipatanan ku. Naingatan ta nung muna, karna muna matikin, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini nga na position. Ini pidtaw na kitab, kabudtala sa lima. Kagina niya na, masuk ka na, sunat, okay na makagkapya. Allahu Akbar. Makamun sa kanisa na kajambayang. Na siya sa position na kabubulu sa lima na. Ingatan ta, no, ha. Kaya siya sa kitab, na ipagkamaya. Kaya, di ka na papala ka daw diri. Ipagkamaya. Kinamaya. Maya, maya. Na, ya number 1 na position, na makapantay sa waka. Okay, ha? Ika number 2, siya sa baba na tangila. Allahu Akbar. Number 2, ha? Piyandaw saan, nagkapakay sa kitab. Siya sa waka, Allahu Akbar. Atawa, Allahu Akbar, siya tangila. Kapakay tani na na. Yari kapakay tingin, Allahu Akbar. Dahar mu na makasukat didtu sa posisyon ng kajambayang, ha? Ara manga mabay, tuloy kinubay manga pajambayang, ha? Di kinuman tingin, Allahu Akbar. Dama ko sa tariti makapajambayang. Tara minaw ba na kaya posisyon na lima na maya. Na ya kailangan na rimba ba sa? Siya sa waga niya, makapantag sa waga, gapakay makapulu, di mu na makalampas sa tangila. Ara naman ang putak tingin, Allahu Akbar. Ara, di mu na kapakay ito na, kinaputan kay tangila. Mayang ba tingin, Allahu Akbar. Di kapakay mini. Kailangan na makapantag. Uy, bitaw makapantag. Makapantag sa waga atawa makapantag sa tangila. Kaya kara manga mamba. Tuloy kinu kapajambayang, mara kapajambayang, tingin, Allahu Akbar. Kakulang. Di mu kabatal su sambayang, okay na masuk ka nagkakulangan sa price. Kakulangan sa kani sa price. Kaya, nakuha ta na, ha? Takbir. Maya. Kaya, di mu nagkapakay Allahu Akbar. Di mu nagkapakay punun ka sa unang ka manama. Di mu nagkapakay Allahu Akbar. Ha? Kamara ka di gatsagi pa kaw pajambayangan ikaw, tingin Allahu Akbar. Di kaunutan su, tigura su, صلوا كما رأيتموني. Kaya, batikan na kaina, unu in makakumplitu sambahayang ka sa makapirpik. أول ما يحاسب العبد يوم القيامة صلاته. Ya pa sa ijiki karna sa kanu manga ulipun in, sambahayang. Na migari makasugat. Langun na reject. Tumu kailangan na bunnal, midja tanu sa migkakatau, makikinug tanu sa manga explanation sa pagsambahayang. Okay, ah? Na naka-Fatiha tuud. Ha? A'udzubillah, kailangan niya a'udzubillah, bismillah na kailangan. Ha? Sunat sa kapagsambayang. Yaun sa discussion manga ulama, di' pakatanugun atawa di' pakatanugun. Kaya, na di' makabatal sa kapagsambayang ipakatanugun in bismillah. Di' makabatal. Bukan, labi afdal, na medyo sakabi makakinagun. Kaya, pamaradja sambayang sa pakatanugun ini, bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, may bunug. Ay, di' na, sa kay bunug, na ka makatunti sa agama Islam. Di' makabatal sa sambayang ini manga usug ku sa tiyan. Okay, ah? Na siya man sa kabab, karumuku' ka rin. Rumuku' ka rin. Na mikarumuku' ka na kailangan na Allahu Akbar. Kaya, Allahu Akbar. Na kailangan na lima manam, na di' kena maya, maya. Siya betad. Siya betad sa, niya, lalu, alba, alba. Karumu naman ang pagsambayang, tingin, Allahu Akbar. Tusa! Di' kapakay mi itu kapun. Atawa Allahu Akbar, siya. Hapuna alba. Di' pakasugat. Kailangan suliman ka na mibalak. Ha? May. Masyan kaya iyuntul sa alba ka. Allahu Akbar. Kaya, kaya, mamba. Di' mu na kapakay in Allahu Akbar. Ay, mana alam kaniya na damak, damak, damak. Nabigkug Allah. Ya sa tabi, mikari manga ujar, ada manga mawakan in. Arthritis. Okay, okay, mikarabun. Tika Allahu Akbar. Na. Allahu Akbar. Bipiran tanu makalukat tanu, jambayang, makalukat. Lima ka waktu pejat tanu. Allahu Akbar. Ipatagak tanu lang taman. Di' makasugat in posisyon. Kaya, kata na, ingatan tanu ka, lima tanu sa ruku', Allahu Akbar. Kaya, mamba, dari mu nagkapakay, Allahu Akbar. Dusum kay, di mu nagkapakay, Allahu Akbar. Karma manga pagsambayang, rana, rana ka. Allahu Akbar. Kailangan na insakto sa Allahu Akbar. Level. Kaya, ini in kasumatan kasani. Di' mu nagkapakay Allahu Akbar. Ini in kay purita purga, di' mu nagkapakay. Allahu Akbar. Ha? Ingatan mu man isal kita kay posisyon ka ibadat. Allahu Akbar. Ha? Yata nu bagunut na posisyon, na posisyon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadu pa ka suruga. Darun first, ay check sila kita sa kasugatan sambayang. Da first. Kaya, darun pa sa check ku kami pa sa suruga. Kay na nakapas in sambayang in. Mamikara makapas. Naraka. Kaya, na siya man sa kapujug yun. Kaya, bali doti man man mi posisyon da kapujug yun niya. Doti man. Doti man niya na langun na correct. Di' kapakay, mera ka makasugat. Di', di', di'. Ika number one. Ha, ika number one. Na ya karakilan sa manga ulama na yan in kapujug yun, na ya ipaguna na alab. Kaya, aram mu na manga ulama, aya ipaguna na alima. Pwede tanan na. Da discuss lang. Pwede tanan. Kaya, di' kapakay sa tami na kay, yun na in lima, di' ka na makasugat. Di', aram tanan kitabin, aram tanan dalil ini na, na. Bali, umi kaya yun na suay, alam, na kailangan, may Allahu Akbar. Nakabutalan niya. Na di' kapakay Allahu Akbar. Di' kailangan na siya. Siya. Allahu Akbar. Di' mu nagkapakay Allahu Akbar. Di', di'. Di' makasugat in kinata. Kaya, kailangan ini lima niya. Siya sa Allahu Akbar. Banda ka tanggilabun. Na di' mu nagkapakay, ya Allahu Akbar. Ibu dakat siku di' kapakay. Kakana babayin tu mu, na mumba ka bantut. Allahu Akbar. Ha? Kaya, or maynu' sambahayang hati niya, Allahu Akbar. Na may bantuti ra, ingati niyu. Allahu Akbar. Allahu. Ya, kailangan, na isikuan niya, na ipagkuanan ka sa Peru. Ikayang ka sa Peru mani. Ya, sa tabi, mika magsimpit, so sapa, nagkapakay pagkunan ka. Okay, ah? Okay, ah? Migi ikuan, ah. Na, di, na, mana? Okay, ah? Allahu Akbar. Na di' mu nagkapakay, isu eneng ka, tiga Allahu Akbar. Pinagkakalabaki, ay, di' pwede. Kaya, kailangan su Allahu Akbar na simugyud, yap man ba simugyud? Simugyud, kagina sinugut na Nabi Muhammad, mika pagsambahayang ka na kailangan na pitu timan, sa wala' wasing ka na pakasugyud. Pakasugyud. Kaya, na malak na pun sugyud, kami ito ba? Allahu Akbar. Ano di pagkabayan ni Painin? Ha? Ano mu naman ang pagkakayan mu na tingin ba? Tahiyat. Tama ka sukat. Ha? Ya posisyon na kailangan na mika pagtahiyat ka na pagkakayanan ka man eh. Kaya, na ya posisyon na kapagtahiyat, na termino man. Ya posisyon na kapagtahiyat, so lima nang kani, ha, lima nang ka, na siyan kay mataripa sa posisyon na mapiya, san. Mana, san, sana. Kaya, na mika tahiyat ka na ito pa ni gamayan ka. Okay? Ikaw posisyon na kapakay, igamayan kay kuwalima nang ka. Ni na sani. Ha? Sa di ka tahiyat nga ito, panapaguka. Ya sunat, padtabag ka sa Peru. Di' ka naman, damo na makasugat. Oh, arana, mana pagut, mana kutiapi di' damo na makasugat. Allahu Akbar. Ya, bitaw lu Rasul, na, papadtabag mu sa manot. Masuk ku na panggagalbag sa manot. Ano pa na nanday ku pa sambahayang, ha? Nung ba ni pay? Ha? Dahil ito makasugat mu na, masuk ku na rama ku kitsa ka unutan, no. Ano, dakan, dadi ka pa kay, daw timami ka mata dalima so mika tahiyat. Ika number na may. Ha, number na. Ika number two na si. Ipaguntul. Umi ka manga maya, da. Lain, dai na, mawari sa hadisi, manga manakap batar. Okay, ah. Niya ba posisyon na kapagsambayang, umani sa kita, no, na baling-balinganan in, ilinin, tuntayan in, kagina. Lima ka lima. Ano ni ka lima kasukat ikasambayang ka? Useless. أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة صلاته. فويل للمصلين, laung sin Allah. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Tig Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arma kaw masa ulian, tig Rasulullah, tig Allah, ang manga tau pakapunu sa masjid, uga da sambayangin. Dis. Napunu in masjid kapagsambayang, tig kanan, da sambayangin. Ninto, ila makasukat. Allahu Akbar. Di' ta muntay. Kailangan na ba na katuntay sa ibadat na, termino ba na ra? Basta pitu ibadat, kailangan knowledge. Hukuman. Munut ka sa atulan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, nabali na, na-explain. Na mitur may style. Kapagsambayang tanu. Takbir, taman sa karuku', taman sa kabataja, lima. Na ipamandu tanu, di' tanu, kuwan na may nakasawat, migataw ka na, di' ka ipamandu nung ka sa manga sugul nung ka, kaluma nung ka, wata nung ka. Ha? Ipamandu tanu tanan ka. Ndu, ya tanu pakapas, na sambayang tanu, na makapas. Makapas sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niya ba'y pidtalu at tidtu-tidtu jusul, na yan in ungayang sa pari na panu di kapasin. Na bay tidtu mu'min, juld. Na panu yan ka ungayang sa pari ka, na panu di kapas sa pari ka, di ka na panu di ning kapas. Ha? Kagina, umi ka, di mawa bay, di makabutad sa pusu nu mani sa kita ni mitu ba, na ramun katagan na kapagagama. Da katagan na kapagagama, di ka mani sa sulung ka ikapiya. Ha? Surga. Allahu Akbar, ha? Umi ka pagsambayang su tau, kasur kata. Umi ka pagsambayang su tau. Kamadengki, malipungu sa purin. Yusri sin sambahayang, da katagal. Da katagal sambahayang ka. Allahu Akbar. Uga na tingnan na midupang na, niya kan mikaraklikutan in. Ando na nakakuha na nagkabasi. Mindangan da siya bo. Limpiyu kamu na. Kagina ka pag-ibras tanu, ya sikritu ini pag-ibras tanu, na niya bu in mapayag. Ya kailangan sa pag-ibras sa tau na abrasan mu na in ate niya. Ba'gu kaw mag-ibras, abrasi kamu na in ate niya ka. Kapi pa, mika malimpiyu ini, mika intu ikar mu chicken, di' mu taliman ukar na. Di'. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ya pag-ili nukaran sa kapatay tanu sa ulian agay mauli lutur ja karna yan, baga buli na ate tanu. Indu kinajambayangan ka malimpiyu ate ka atawa sa kabias. Ha? Tumingin na ba na? Na. Ha? Ya kailangan na di' siya ka pagilay. May ba? Di' ka pake pandarangi, sarakapan makapasar. Kailangan na mika patay ka sa Mumbai. May Mumbai pagilay ka. Ha? Gain ka, mika paka, gain ka man, sir. Main ka. Main ka. Ugar mika patikan ka man. Kailangan na diritsu. Diritsu ka mata nang kasi kanu pajamayangan ka bun. Na. Kailangan na di' makalampas siya eh. Di', di', di'. Aru pala napakapinin. Mika pajalam sa kawanan na pagkamay sila mo. Darum na makasukat intu. Bitu, bitu ba, bitu, bitu. Di' ka, di'. Di' ka bitu ba, di' ka na masuk na siya sa explain, sa di' ka na sikanin masukat. Masuk, general ka pag-explain. General ka pag-explain. Bitu ba, marakal ba na, mga, na, dabo na makasukat. Okay, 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 okay. Okay. Are. Ini yan in question. Na ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، nakapasa makawa. Tingin Allah, Allahu Akbar. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. Ha? سمع الله لمن حمده. Kailangan na. Ha? Na daw tu may posisyon na limasan. Gapakay, imbalingan ka. Gapakay, ha? Di' na ka imbalingan diritsu. O kita na in sa kitab. Itu isa tu, sa itu eh. Di' ka mapusa قل هو الله أحد tu. Ngin, ibayad ku pan, anduk panungu ku, atawa ka diritsu ku na yulug lima ku. Okay. قل هو الله, di' na berkukar sa mitu. قل هو الله أحد tu, na, di' ka mahara قل هو الله أحد tu. Ibayad ku na diritsu, atawa ka kumayad ku pan muna. Ya, ustu, di' kumayad ka muna. Allahu Akbar. Ya. Pakai mitu, ah. Ya, yan na, manga sunat, hindi ka sunat, inan sunat. Okay. Kapupusa ayat. Labun mani, okay, dalam mapin, ipuni mu na. Ipun ka muna. Ha. Oh, ipun ka muna. Kami itu masuk kana sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha? Itu sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Na, kailangan jari tanu makuha ini, ha. Ha? Kagina nakakuha na bu na niya na, mikaru manga neto, na abli nu bu. Balinganan nu i-review nu. Kaya, kuwan anu, nunu melay. Iri nu bu i page kuwan, Sheikh Muslim Amirin, na, namun na, masuk na, i-review, i-review. Ka, anu, yata kalindian na makasugat in kapajambayang tanu. Kaya ini mana mu matanu sa makamun siya kanin sa lista na amalun salih. Kaya pitaw amalun salih, galbekan, makangge siya kasaguna sa gaymuli. Salih. Ha. Kagina malakal galbekan sa dung, yari matawag amalun salih. Siya bu siya dungi pahala niya. Jadi mataud amal salih tu. Kaya bitaw amal salih, mapananggit ka sa pagkubulan. Mapananggit ka sa kaymu, makatabang siya ka. Kaya, na biya' amalun salihun. Kaya, na, maytu' ba, piyanan taniyu kajambahayang taniyu, taman sa kapag-ibdas taniyu, ya. Taman sa kapatindug taniyu, style kapajambahayang taniyu, na pangilayn taniyu makasugat siya sa kitab. Andu' taniyu di kapulawanan, sa kaymu di, sa panganin taniyu sa Allah, pahala na tigu karna' da makasugat, kinanggal bukun ka. Ya, katamu importante bunnal, ikinag taniyu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sulangun tau pa naraka, na da pakikinag. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Da pakikinag. Mana timagul din sa kanin. Ya. Na, pud pa na makabatal sa kanu kabakan taniyu mapiya, na, bipinan taniyu bunnal, na natrultiman. Langun na piya nakasugat pa kapajambayangan ka, piilin. Reject. Ika number one, amu in kada makasugat hi akida nangka. Akida kada makasugat. Sakabay hi akida nangka. Kaya bitaw sakabay hi akida, sakabay hi akida tuntin ka sa agama. Masukar na piyandaw. Masukar na di' katawan. Da katagal lagi jambayang. Kada makasugat hi akida nangka. Da makasugat. Sambahayang, di' ka na manjari importante nan. Makajambahayang ta bu sa mamikil ta bu. Ha? Di', sakabay, di', basta maytu' ba akida na tau na usually sin manga amal, da, i-reject ku karna'. Ika number two, makabatal sa langun na amal taniyu manga mapiya, da katagan in sa kaymu, di', na mika marap mabagal i kasu nangka sa parangka. Mabagal i kinadalimbut nangka sa parangka. Piyangin kapag-agama nangka, kajambayangan nangka, kabuasa nangka, kajakat nangka, useless, da katagan. Tarmi na ba na, umika mabagal, ikinarupang nangka sa parangka. Ya. Tama na di' ka makambalingan intu, langun na di' nupang ka sa karinan tu, atamu ka, atawa ngingan insan, langun na sambahayang ka di' talima na Allah Subhanahu. Di'. Mabagal bunnal i papil, mapiya i relation nu manusiya' sa kitaniyu. Mabagal bunnal i papilin. Mabagal bunnal i papilin. Oh, piyangin ini katagal kajambahayang, di' mawa sa masigit. Okay, mawa panginin. Da katagan kita bida. Da. San sa Qur'an, na yabu ayat ibadat san, na 130. Ayat ibadat. Ayat akhlak, kapinapalangay, 1,500 sobra. 1,500 sobra ayat i karaklin. I, kapina, connection. Ibadat, 130 bu ayat sa Qur'an. Kapinapalangay, 1,500 sobra. Allahu Akbar. Di' pwede ka di' kajambayangan ka, kapuasa nangka, okay na, mawa pangin ka sa kaluman nangka, mawa pangin ka sa wata nangka, mawa pangin ka sa manga sul nangka, da katagan na lang nagalbak ibadat. Da. Barakali dalil taniyu, hadis Rasulullah, sinambayangan in, aran utang in, tig Rasulullah, sambayang di' aku sumambayang taga utang. Ngaran timindug ha sahabat, tig, bayaran ku, magsaki mayarun. Na, tig Rasulullah, okay, bika saki mayarun. Tapi sambayangan Rasulullah, di' kinagkapitan in, tig Rasulullah, na bayaran na, tig in dapan. Sunud kay, nakapagalaran siya kan Rasulullah sa masigit, tig in na bayaran na karan, tig in dapan. La ilaha illallah. Ikatlu kay, tig in na bayaran na karan, tig in dapan. La ilaha illallah. Ikapat kay, tig in na bayaran na karan, tig in, way, na bayaran ku kagina, tig in sagunapan, nakananam sa matenggaw. Sahaba, di' ta makatu sa kajambayang, kapuasa. Allahu Akbar. Sahaba. Allahu Akbar. Sagunapan tig Rasul, nakananam sa matenggaw sa kinabayad siya. Ani kangan kun, isa ka, di' ka nakasahaba, do, da taman in sambayang ku, mika mawa pangin ka sa kaluman nangka, wata nangka, apa. Ha, karna' mamamba, matagal pa na sambayang, okay na manuntuk sa kaluman in. Manuntuk, da, da, Allahu Akbar. Da, usually sa, Allahu Akbar. Da, katakan ini. Kaya, na niya ba kailangan uman isa sa kitaniyu atulang ranin, bipenanin, mapi ibadatin, mapi palanginin. Kaya, da makasugat ta tindag, piyari aku rin pajambayang importante mapi palangi ku. Da makasugat. Da man makasugat ta tindag, importante pajambayang, tapi amaw ku ni pangit. Da man makasugat. Kailangan na, na may tiga bahasa Arab ang mutalaziman. Di' pwede makapitas. Kami kamawi sualu, migkati sualu. Di' istiridan. Bagunutay. Di' pwede yaun kay sualu, kadami sualu migkat. Kaya, na niya ba, bipiyanan tanu tumuntay, muna-muna sambahayang, mana posisyunan tu, manga lusug ku sa tiyan, na bipiyanan tanu sa katunay tanu, kanggalbag tanu, ya mu na mana su kaikhlas tanu, sa niyat tanu, sa kanu kapatunay tanu kunu ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Niya ba tahiyat sa telu timan niya rakaat ka sambahayang, dan tahiyat awal, tahiyat akhir. Yan, maginsan kayan, maginsan kayan ini atawa ka bida? Bida ya, kasi tahiyatul awal, may tahiyatul awal ikaw gunanan. Na ya kapagkakayan nun, na may kapagkakayan nun na. Mambi kapagkakayan nun. Kaya tahiyat awal yan na. Yan na, yan na, ikaw na na. Hamba. Tahiyat akhir, pagkakayan ka sa diri dusa. Kaya, ugari mu nam, namba na di' mu makabatal mu na mika tahiyat akhir na kagamaya ka, tingnan, na, narapat, di' makabatal. Ugari masuk ku na nakakulang sa price in mitu ba, di' makabatal. Karin sa manggalbang ka sa sambahayang nga makabatal, ari mu nam, makakulang ku sa price in. Ugari mu kailangan na mu'min na barakal, kailangan na, yan in pangilay na masaligi. Pasal yung price, di' ka na tingin sambu 75, di'. Di'. Ya, pinakadibay sa kabati sa Fatiha, nanduy ayat na mag-stop kaw. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Langun na manga ayat na mag-stop kaw. Nambay pinakadibis. Mapuli price in. Mapatalusan na okay, bunu kaya medyo mababa, kay na into, da ka makunut sa kinabatian nu Rasulullah. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. Ang manga pagtatalusan in, okay, bunu kaya, da ka makunut sa kanu, style kinajamay nu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Su Rasul, di' ayat, stop. Di' ayat, stop su Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Siyempre, pag-stop ku maya. Malipad ku tu, mawatan ba? Na, siyempre, niya, kinagubun si kuwan na, pagsalat ni saytan. Correct, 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 correct. Ano, niya ku panggulan, Ustad, kung bakang ku ikuwan na, para makatsot ku siku ku, siya mo naman sa kabaro ku maya, Na sign, sign na manga baraiman na manusiya', maynun ka sa kajap. Maynun ka sa kajap, manga baraiman na manga manusiya'. Yan in maana na di' ka meli sa kanilan i armona arun, muli, straight. Kaya, di' ka na datang kaya, manga baraiman. Sign mu na, manga biji simbuli, mababa iman in, mapulu iman in, na biji sulanga. Parang duwa titru kataw mi pantag. Di' kinatunu kami jubla mu nam sani. Ya mapiya sa mitu ba nakatengka sa karin. Hati na di' miyug sa uben ka. Na, kailangan explanation, kailangan explanation. Basi yan tu katika. Correct, correct, correct. Na kailangan i-review ka, ginamanu siya ran tu na makalipat. Pagtindag sa sambahayang, sa tigkugu nga imam. Pagpiyasan, mangutay sa pantag imam atawa ka. Correct, correct, correct. Ha? Siya sa arrangement. Siya sa arrangement na, ya mapiya ba na tindag sa talikuran na imam, na sa manga ustaz. Ya, mana anytime, madaun su imam, ha, na, makasukli. Na mikalupa su imam sa kuwan na, mawatan na tangkayan, ha? Tapi pinakamapiya. Ha? Kaya, ugaid di' mu na makabatal in manga wati ha talikuran. Ha, ugaid in pinakamapiya, su manga ilmu' nin in talikuran na imam. Ngin, in case, mapalpak su imam, high blood, knock out, na awn makasukli automatic. Okay? Atawa na mistake su imam, na awn makadalusa, makasawal. Okay, na, ya man nagkanggulan na siya muna, na sabab mu sa manga matuwa. Mana bunu sa masjid kami sa Davao, tigud, kapaguna na manga wata niya, sabab mu sa kanu manga matuwa. May panun na ustad. Ngukuli kanu. Allahu Akbar. Kinamamat rin na, nablangko su kuwan, sap. Na su manga wata na, nalumurup sila. Su manga matuwa na palupa daliyu. Kailangan su manga matuwa. Batikan nila na. Kari manugkapa kainan di manga wata' nami, kuwan na, masuk kuwan na rin, dan akal nila manga wata' nami, aw kasar. Di' kapakay. Di' kapakay sa kitab ini, manga masuk kuwan na sa manga wata', arin da akalin, yata bi, mika tapun akalin. Ha? Sa manga mumayyiz, arin da akalin. Umika nakatindig rin, di' kapakay may aw kasan. Di', masuk kuwan na di'. Purintu sa mawag adatin. Ha? Di' mapiatinin. Ya, mapisamitu ba? Na, dapang kamata sangkar na matuwa buli niya. Sangkar rin. Kari tama mu mabrebi manga wata' sa bagu na kara. Ha? Na ba? Allahu Akbar. So, okay. Allahu Akbar. Tigul Rasulullah, umabut ka katawan niyu sapul awal, na piyakan mananap. Sumalag kamu, mananap kamu, tigul Rasulullah sallam. Mananap kamu, sukul tamakas kaw, nuwa sa muna kanu sa sapul awal. Allahu Akbar, ha? Na kailangan na ba na, mani sa sel kita nun, na kagina mitin, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Arnan tu, na kagina iman ta nun, tumbaba, na kailangan na masuk na katanggungan. Ni katanggungan, na makikinag ta sa manga maya nasihat. Yan yun, ito ba? Kailangan na ya para iman na tau sa taman na ripan sa kanipag patay, na kailangan na libil sa imanin. Pamikalan ini libil sa mapuy imanin pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya inumi kambaba, na ma-critical ilay pangka. Kasamba, samba pajingit, maasiyat sa kambaba na iman na. Kaya, samba pajingit. Okay? Pasal, ha? Ini pinaka-afdal sa kapajujudan, ang papapikit niya, o tangkayan? Tangkayan. Pagtangkayan. Papagtangkayan. Allahu Akbar. Ha? Papagtangkayan, ha? Papagtangkayan, kapajujud, ha? Ha? Yang kapatun na, pagkamayang. Hindi, papagtangkayan. No, uri, ninga na posisi. Ninga na posisi. Indonesia minum balu ninan. Indonesia. Hindi, kinabataran ko, na mitumba. Tumba. Mika pagkakayan. Dama kasukat kami, man, tiba-tiba, tahu ko siya katumay. Ada na pagkakayan na maya, mamba, mamba. Dama na makasudi. Posisi sambahayang. Ya. Bipilan ta, no? Baling-balingan ta, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na, okay rin. No. Basta, aru ujurin, aru ujurin. Mana pun style kapajugyudan tu, ayun na ilima atawa? Aru mu naman di' makakaka, yan ini una, ni. Aru mu naman di' makakaka sa na lima ka makabujur. Na depende, depende sa ka. Di' bun mabatal kira makagkawag sa price sa sambahayang. Tambu di' kena kira advisable, ya ustu, mika pajambahayang itu, mika bara iman, sa mabagal, separate berkasin sa sambahayang, pinaka the best. Kung kagagaw bu, na di' sambahayang sa pantalon na magagat. Kami tu ba mit manggula? Kami tu ba, mit tu ba manggula, kung kagagaw bu. Ya ustu kajambahayang na manga isinggenin na manga maya, ba pila di' may 500 di price in. Ha? Na manga pandak 500. Istri di' nan, siya bukan un sambahayang. Di' kapajambahayang ihangar, pantalon mu nam. Ha? Mitu bay sign na bara iman pa Allah subhanahu wa, priority sambahayang. Mana na, umika subal kasi nga katumbi, panggalbek nga katumbi, pajambahayang ka. Okay, bunu umika tahir, masuk ka na damal jikit. Okay, bunu kaya masuk ka na di' kele bay, masuk ka na mabagal, masuk ka na maugat sa sambahayang sila ka. Ha? Maugat sa sambahayang. Mitu, mika kalinian tali masuk ka na dagir, problema sa sambahayang, na isiparitan ka. Pila pa masa ka sa truti mana may? Ha? Trutiman, ha? Aring kupiyan ka, aring perfume ka, bang ka samiyan na perfume kupiyan ka. Allahu Akbar. Ha? Yani man na kalinian kanu Allah subhanahu wa ta'ala katikin, hindi, ini, masuk ka na ini siparitin. Mana suka pa opisina, na ikaw ba manga wini polo mana opisina? Allahu Akbar, ini paradol, pinilansapan, ami ka pa opisina. Allahu Akbar, ha? Nantu yan ka, yan ang kabug kasanggapan ng manga pulung kabun. Nami kasukar na ipagkasanggapan ka. Unu ba yadtu? In pag sami Allahu Akbar, Rabbana wa lakal hamd. Ubus ibaba' mu in lima mu na, o pag Allahu Akbar mu na kaw. Ba'gu mu ibaba' in lima mu. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana wa lakal hamd. Na yan kaw ibiyan atawa maskin hawnu in katanaman mu ugi katan. Ay, balik mu biyaan, no problem. Ibiyaan mu na isab, no problem. Ya. Okay. Okay, kana tu. Ya. Unu, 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 unu. Na umikayan in baligi gold, na di' maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, umikayan in baligi manga silver, unu problem? Jimat. Ha? Jimat, di tangan. Ah, jimat. Ala, shirk itu, shirk. Shirk. Okay. Okay. Wa sallallahu ala. Dito sa case study, sa kapagtahiyat, halimbawa, sakali na kay bulus kuanan ka, ashhadu sa, ashhadu an la ilaha illallah. Kana, halimbawa, attahiyatu lillah wassalawatu wattayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillah salihin. Ashhadu an la, sakali ini bulu, bulus sa ashhadu an la ilaha illallah. Itu, dan dalil atawa ka sahih itu ba? Atawa ka pagsalangan dan di ka attahiyatu lillahi. Inadan pa, sakali pa, bulu, ashhadu sa, ashhadu an la ilaha illallah. Na, warid bun in masukuanan na umika shahada ka. Na, awn manga ulama midtaw sa kailangan na lunung ka ba tanduy shahada, sarta'. Ha? Na, umika, di' ka tahiyat nang kasmi jalangan den. Na, masud aku pun mabati. Na. I-check pa, i-check sa kitab sa mapya. To be majority. Sa manga pagsasambahayang ay, sakali ini pagtandu na, miyulja shahada. Shahada. Yan kata Ustaz. So, forma nung kapagtahiyat, itu, ini maya, atawa ka maya, bilug siya. Daw timan, daw timan forma niya. Ikaysa na ipagkamayan ka, mani ipagkaman, mamba. Ha? Mamba. Aram mu na mikaper na mani, mani masuk ka, di' nang kay kuwan ini. Na. Ya. Na ya, aram manga sunnah itu ba, pabeddabarun sa manaut. Di' ka na mangkas mu na, di' ka na mangkas. Aram manga mamba, aram pa na jalangan ku na masigitan to. Way ba, aram pa na ipagkamayan niya, pa mana, kaya, na sabab kan explanation, insya Allah. Kumbaga, ibagyunanin niya to, pwede pagtulog niya. Pamalu sa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan abduhu. Da mawari di', da mawari sa kitab ini, da mawari sa kitab ini itu. Ha? Okay. Wa sallallahu ala khairi khalqi wa sallam, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Okay.